everybody, welcome to Madhuri's World and I am Madhuri। आज का जो आसन है, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, आप मेरे वीडियोस देखो जाके। बहुत सारे योगा के आसन मैंने बताए हैं जो आजकल आप घर पे बैठ के उस योगा का आसन कर सकते हो और अपने सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। सो मैं 1 बाय 1 बहुत सारी वीडियोस डालती रहती हूँ और सिर्फ योगा ही नहीं, मैं बहुत सारे ऐसे भी वीडियोस डालूंगी which is going to help you in your lifetime, in normal life also, the challenges you are facing. So I'll be uploading those videos as well, along with if I visit new places, if I am experiencing new things, I'll definitely upload those videos to you guys so that even you can enjoy those moments. Okay, so for today, so सबसे पहले अगर आप मेरे videos देखते हो तो kindly subscribe my channel, and if you like my videos, please like it and share it with your friends, so that ये उनके लिए भी हेल्पफुल हो जो किसी प्रॉब्लम में है बट दे डोंट नो हाउ टू एक्सेस वीडियोस एंड ऑल, सो यू कैन हेल्प देम आउट। ओके, सो आज का जो आसन है वो कंसिडरिंग आवर ऑफिस लाइफ एंड वर्क फ्रॉम होम सिचुएशन, मैंने ये वीडियो बनाया है जिसमें आज मैं ये बताने जा रही हूँ आप लोग को कि हाउ टू मेक योर स्पाइन स्ट्रॉन्ग। ओके, सो आई विल बी एक्सप्लेनिंग यू 2 to 3 asanas which is going to be like a medicine for you if you are going to practice it daily. Okay, so let's start with our first asana. First asana is Bhujangasana. Okay, so lie down on your stomach. Okay, and then inhale. Once you exhale, you have to go up. You have to do this 10 to 15 reps. So you have to inhale, then go up, and then go down, you have to exhale. Inhale, go up, shoulder normal, neck straight, legs active, hands active. Then you exhale and go down. You will feel that pressure on your lower back, which is going to make your spine, your lower back strong. You are continuously sitting for your office work, which is creating problem these days. So it's better to make it strong, sit longer, work harder. So आप ऐसा 10 to 15 reps करोगे, ठीक है? तो आप 10 to 15 reps ये भुजंगासना रिपीट करो। Let's move to your second asana. Second asana is Salabhasana. उसमें हम क्या करेंगे? So there are different variation of Salabhasana. So I will be explaining you 2 Salabhasanas. So first is like this. Again, lie down on your stomach. Hands straight. Inhale. Raise your leg up. Normal breathing. Exhale. Go down. Inhale. Normal breathing. Exhale. Come down. Inhale. Normal breathing. Hold here. Exhale. Go down. Okay. So I showed you 3 times. You can again repeat this asana also for 10 reps, 15 reps, जितना भी आप कर सकते हो। जब आपने स्टार्ट किया है तो एक स्टार्ट के लिए you need 10 reps. 10 reps आप ट्राई करो अगर आप कर सकते हो तो। अगर आपको लगता है कि you are experienced enough now, तो आप आगे आगे इसको बढ़ा सकते हो। आप इसको 15 करो, 20 करो, ऐसे कर सकते हो। So this was your Salabhasana.
1, I will be showing you another Salavasana, that is variation obviously, that will be like this. Again, lie on your back, stomach. Inhale, once you exhale, go up. Your leg is not touching the floor. Your legs are active, hands active. Feel the pressure on your lower back. Entire spine is engaged. Exhale, go down. Inhale. Exhale, go down. Inhale. Engage your core muscles, engage your back, spine, lower back. Then exhale. So this was your variation for Salavasana. Okay? So my third asana will be Dhanurasana. ठीक है? Dhanurasana आप लोग को पता ही है. Like it explains itself. धनुर वो, right? So आपका body जो है वो वो की तरह दिखना चाहिए. But I'll be showing you beginner level, advanced level. We will be explaining in the next video. Okay? So for Dhanurasana, again, come on your stomach. Fold your legs from your knees. Okay? Hold your ankle from outside, not from inside. It should be from outside. Okay? Inhale. Once you exhale, go up. So upper body आपका ऊपर है, legs ऊपर है, thighs ऊपर है. Your entire weight is in your stomach. But pressure is coming on your spine as well. You can hold it here or you can go down. Again, come up. Inhale. Once you exhale, come up. Go down. So this was your Dhanurasana. जैसा मैंने दूसरे आसना में बताया वैसे ही आप धनुरासना भी रेप्स में कर सकते हो. ऊपर नीचे आप 10 to 15 टाइम्स करो, या फिर आप ऑनली काउंट ऑफ 10 or 15 यू कैन होल्ड दैट पोज. जैसे मैंने आपको बताया वो पोज आप उसमें होल्ड करो. ठीक है? नाउ माय लास्ट आसना फॉर द डे फॉर मेकिंग योर स्पाइन स्ट्रांग इज योर Pavan Muktasana. So you can hold your right leg, breathe in. Once you breathe out, try to touch. Release. Inhale. Once you exhale, try to touch your fingertips. Release. Now fold your legs, hold your knees, hug your knees basically. You have to hug it. Exhale. Now normal breathing. तो ये आसना आपको आपकी स्पाइन को स्ट्रॉन्ग बनाएगा. दूसरी चीज, पीपल आर हैविंग गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स, वो उससे भी सही होते हैं अगर आप ऐसा करते हो. अगर आप रात में सोने के टाइम पे भी करके सोते हो, अगर आप ये आसना, आपका डाइजेशन प्रॉपर होता है, आपको नींद प्रॉपर आती है. सो दिस इज वन. मैंने एक्सेल किया, आई टच माय नीज, माय फोरहेड, and count of 10 to 15, whatever is feasible for you. Then you can massage. You can massage your spine by rolling left, right, left, right. It is massaging your spine.
It is not only massaging, it is making your spine stronger as well. अगर आपके नेक पे प्रेशर आ रहा है, you can put your head down and just massage your back by holding your knees from your bone here below your knees. As can you see your calf muscles? It is giving pressure on your hamstring as well. Okay? Now release the arms. Relax. So after doing all these asanas, you can definitely go on child pose. Okay? So relax. In child pose you can relax. You can, because जो भी प्रेशर आपके स्पाइन पे आया है, आपके बैक पे आया है, आपको काफी रिलैक्स फील होगा. Just loosen your body. जैसे छोटे बच्चे थक जाते हैं, रेस्ट करते हैं, वैसे ही आपको अपनी बॉडी को रिलैक्स करना है. ओके? So these were 4 asanas जो मैंने आपको बताया. Those are basic 4 asanas which you can practice daily to get rid of your lower pain. And जो भी lower pain होता है, हमें spine की प्रॉब्लम आती है because हम continuously चेयर पे बैठे होते हैं और we do our work. तो अपने आप को strong बनाइए, keep practicing yoga and be stronger. Keep watching my videos and I'll be coming up more such videos which is going to be helpful for you in your daily life. And I cannot challenge you. I don't say that this is the best thing you should always do, but I can only suggest. Everything is in your hands to make. Superficially also it's very important to look good, but from internally it is very very important. तो अगर आप आज मेडिसिन लेते हो, एक दर्द होता है तो दूसरा दर्द होता है, दूसरी मेडिसिन लेते हो, तो ऐसा नहीं रखना है अपना प्रैक्टिस. आपको क्या करना है, आपको एक प्रैक्टिस में आना है लाइक योगा, और आपको डेली करो ताकि कोई भी इशू आ ही ना. अगर आपको बॉडी पेन है, आपको हैंड पेन, लेग पेन, नेक पेन, you don't feel strong, you should always go for it. I think that is it for the day. Thank you so much for watching this video. Like my channel, subscribe it, and please press the bell icon, because mostly I upload videos having a practice of uploading video weekly so that you are notified whenever I am uploading a new video. आपको पता चलेगा कि हाँ मैंने एक नया वीडियो डाला है. आप डायरेक्टली जाके उस वीडियो को देख सकते हो. तो आपको YouTube पे डायरेक्ट जाके मुझे सर्च नहीं करना पड़ेगा. आप जस्ट बेल आइकन प्रेस करो, सब्सक्राइब करो, and like it and share. Thank you so much for watching.